Waalaikumsalam warahmatullah. Supagarita no si Miswari Mounti Makalangkom Allah sa Tuka Marawi Panulong Saduddin Nurhanna. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So madaklay yang mga bangsa tano miyaw na din so panalang sa lamiran pagtano bang tano silang sa dimati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Samia Batao san sa Dasmariñas City, Cavite. Umaira Hamdag Usudan, si Nems Mahmud Cagayan de Oro, Ummu Arafat bin Masigal, Ummu Shamil Talib Dayungan, san sa Baguio City, Aya Mawiyag Paranaque City, Malak Ibrahim Robinson Iligan City, Afina Ams Kidapawan, Hani Datu Dakula, Bibi Hanif Yusuf Bulacan Manila, Bulacan, Salik Haji Yusuf, Tres Martis City, Cavite, Bia Haji Hussain, Manila, sa manayan na masik na may tuso abroad Presidente Manto sabab sa imanto na pamumuluan so pamumuluan imanto so katuturugakiran Hafida Interino Pram Iligan Nurul Haya di Pandi Quiapo Manila Raisa Haji Yaqub madaklay ang kaya miyaw na makatalingom Sam Hadi Sharif Nur Haipa Jamis Hataban Aurataban Arnix Mahako Amalia Manali Lao Jam Malik Bunsu Haji Ansari magana tanto ang kapkatingrang kaya ko mga ngarantano. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atiya Mindalano, Salahuddin Khalid, Nasruddin Makatoon, Nurania Said, Faiz Saday, Hamid Kusain, Tata Bura, Akil Barao, inshallah na punta na iman to ko pambagusayin tanong iman to sa naino ka inshallah na ayat na balasar kanu na su Allah subhanahu wa ta'ala isang kaya rumah sa inyo ko kapumamakin ka na niyo kung mga ulama iyo. Mala nasisay nga na diyang gaya Mustaqbal online channel na lang na miskano din ya kayong uma.
So, kabayakan mas bugak na nga mga salam niyo, mga murita kan, mga pagarya kan mabubayakan si ku Allah, with na sabab ko tanto o kadakal tano, na diyak bu ka gampasan na bakos kanon perang kumalangon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So lang wano pudi na palayadan na raku Allah subhanahu wa ta'ala surinaw wa gusto sanang na pagmanumanan wa Allah kung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na rakus din ng mga sahabat yan na gusto mga pamilya yan kalang-ulangon niran. Si Koreano to na pumangnin tanong ko Allah apalaya dun mapipiya ginawa tanong langon. Malagid susisang kaya kulaling nga Pilipinas na gusto matatago si sa abroad. Na prangkom na konskano sa pumangnin na ko Allah apalaya dun mapipiya ginawa tanong narakso mga pamilya tanong na mamakabagar sa pangasasakit raktano nago pangaluluwagaan sukikarag ng raktano nago sumangawid akal tano na pamakadaan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Si Koreano doon na ay man to bandingan tano na sumipantag si ko kapag iplayo-layo sa mapialayo. Allahu Akbar. Diyan ngay kapag iplayo-layo sa bilang tao layok o di na bilang tao ginawain na isa ini ko ini siguro katano o Quran na ini siguro katano o sabdan mana ay ini siguro katano Allah nagu ini siguro katano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madaklanan akyabitiran yan si sa Quran nagusukyan bitiran yan si kusabdan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang gaya ginawa yamapya na makapupantag siran mambuwa gusto ginawa ya marata. Ugayid na aya pagunaan tano imanto mamagusay na so madadalam ang mga pipya ko kapaking giginawain kapag pelayo-layo ko mga bilang atau mga layok. Sabab yan ito mga urip no Allah na kilay tanong ko kapapagin na tao tanong amya kadakdak lataw aya kaya pakakuan yan sa kamapian yan na inisabab ko layok yan. Madakal apubri na aya kaya kuwasan yan na sabab ko layok yan. Masya Allah. Madakal mambu kanaba dato na yakya dato yan na sabab ko layok yan. Madakal kana uba maungangan na yakya baluin yan maungangan na punan ko layok yan. Madakal ataw kana babarasimba na yakya baluin yan na barasimba na punan ko layok yan. Giyanan benar-benar dan sukatur o mga lokstano wasiatiran rokatano paking ginaway ka sa datu kami adatu ka
napaking ginaway ka sa maungangan kami baloy ka maungangan. Yenan insa narakatano o mga lokstano apduto ko mga ungang lira. Sa manaya na ayakarina sa Quran na madaklak yan bitiran yan sangkay kaplayo-layo na ini itungo Allah subhanahu wa ta'ala sa mga mu'minin na sira ni titu magariari. So mga mu'minin na sira ni titu magariari. Sabab sang kutakya playo-layo kiran na gusto diran kapakaptitigran Nagyong kutu asira ni biyuli wallahu ta'ala magariari. Sa kiyaturon wallah, innamal mu'minuna ikhwa. Fa aslihu bayna akhawaykum. Mata-mata na tigo Allah. Ayat itu magariari na so mga mu'minin. Ayat itu magariari na so mga mu'minin. Ino to nakagdisiran mata o tatalikuda. So mga mu'minin na disiran titipua. Na so mga mu'minin na disiran makaptitirawa. Aya mabubaloy ala diwansan na so mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akna uba magariari sa rugu akatawan tanong sudun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nas kanyan na butong daban yan pagari asa kataubu na daban yan panbabay asa kataubu sa kanya na Rasul sallallahu alaihi wasallam na ikaw gatapan na miyatay si amayan na inimbuat apman o amina inayan na naman ragun na miya taipman sa inayan. Na miya kabaling ki amadato yan Abdul Muttalib na dua-dua ragun na miya taipman si amadato yan. Na miya kabaling ko Abu Talib na rundan bimamauda sa ros miya kabangon sa kanyan sa walay ko kaya pangaruman yan ko Khadija na ayat itu asumya lapidoron na pagampaganayron na su Khadija. Su Khadija minindarudupayan. Na taruto pa siya lapidaw niyan su Rasul sallallahu alaihi wasallam. So tamo kiyan, so galabok yan, so awida kalyan na lingalingan yan ku Rasul sallallahu alaihi wasallam. So Khadija radhiyallahu anha isa mambuwa mi ali Rasul amin baliya bay alabi ko surga. So ayaman ini na ayang asumi alapidaw ko nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam as kanyan na da pagarinian na butong kanyan na ayat tito mi balaya mga pagarinian na so mga sahabat yan. Allahu Akbar. Diyanan iso mga sahabat o Rasul na aniyan nimbalya mga pagari asobra siran sa melunso-lunson sa inama at disiran makapatitigran wa. Ibarat Abu Bakar na di dumiptigran wa Rasul sallallahu alaihi wasallam as kanya ni paganay mirati ako mga datu. So Ali radhiyallahu an na di na miptigra wa Rasul. So Ali askannya ni pagam-paganay mirati ako mga kaudaan. Na sa mananan na miya ginutao sa mga sahabat sa taman sa kiyagan at tikiran Rasul nadasiran din titalikuda. Nadasiran din makatitirawa. Nadasiran din blablag. Na piyakat tutam bedairan so mga niyawairan. Na gusto kawiyagiran sa amanan yan nataman sa ginatan siran Rasul nagyuto din ini pamandagiran sang kaya dunia adyang kutuwa kapagariariran na ukay isa-isira. Diyan na ni miyawid ko agamatan o agama Islam adyang kanan akapagariari. Yang kanan kaplayo-layo ron papakapun so
kay isa-isa na gusto ka pa magugupa. Ginan so Allah subhanahu wa ta'ala na miyaloy niyan sa Suratul Furqan. Adyang kutuwa kapasin dito mga tao sisiran miyakip layo-layo ko mga rarata alayo ko. Miyaloy wallah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Sisang kutagawi iyatig wallah maanan yan na sisa alungan na mauri na garngatan o baradusa so balaliman yan. Garngatan yan so balaliman yan sa pantag sa kasendit. Yung yan itong garngata so kawanan yan na gusto diwag yan. Pantag sa kaya sobrang koto akya sendit yan. Ya laytani ittakhadtu ma'ar rasuli sabila. Adin yan ditaroon sa ginawa niyan. Ahay ginawa ko na uba ko bumiyaka ko sa ukit padakon sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Manan yan na uba niyang buke onutan. So ini betadu Rasul sallallahu alaihi wasallam ukit kuya manan yan nakapupuginataw niyan. Ya waylata laytani lam attakhid fulanan khalila. Ay tigin manai ginawa ko na uba kubu damakwa layo kakan sigiraw. Sa manuto na importante din so kambilang atawi ko kakwa sa layo. Uba kubu tiyan manay damakwa layo kakan sigiraw. Inuto niyan mipsendit na kaya agyang kutaka ba sa tanong pira-pira yung mga tao adi malapas sembayang na kaya pakagunok yan sembayang na sabab ko layo kiyan. Pira yung mga tao adi kabaya drug na kaya pakandrag yan na sabab ko layo kiyan. Pira yung mga tao adi kabaya minum sa pakabrug na kaya pakainom yan sa pakabrug na punan ko layo kiyan. Pira yung mga tao di kabaya sina na kaya pakasinan yan na punan ko layo kiyan. Genam datar mambuto pira yung mga tao di matao maman ko na kaya pakapaman ko niyan na sabab ko layukyan nagyuti kaya turuan niya noon sa tigyan ya waylata laytani lam attakhid fulanan khalila. Hay ginawa ko na uba kubu na makwa layukakan si giraw. Laqad adallani an dhikri ba'da ijaani saben-sabenar miyada daga kunyan puun si ko turuan miyada daga kunyan puun si ko tadem-tadem tunang ko tadem-tadem nagyuto so ontol yuto so tadem-tadem si ko Allah yuto so lala na matitu amin italing mo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Saben-saben ram yada daga kunyan si ko benar ko orian o kaya pa kang ginawa yami orian o kaya pa ka tunami orian o kaya pa ka playo kami na mata-mataan aso syaitan na sisang ko to oras na pagkilid niyan sa manusia. Manan yan na penggiraw sa syaitan dadin na labut akan rakam. Hay manusia api ang unod tanakon yan sa kaya pakipalayok yan rakan na gusto kaya pakipalayok yan si kumakabaradusya. Ginan ayamala si sagyang kanan kapaki playo-layok penanggilaan na uba so layok ka
na yaman na ayad na dudugnian na so para tiyayangka. Ayadin dudugnian na so tindig kasi ko agama. Mapakapanakutukan yan o di na maulog kanyan si kumagalabak mga bid'a. So mga galabak bid'a sabab sa kagya so bid'a nagyuto din so kadadag. Na so din so kadadag nagyuto din so o kapakadaraka. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalala finna. So lang wano patero na bid'a na palayad no to kadadag na so lang no kadadag na si pakadempeng ako neraka jahanam. Bienan tumugalin tanong sadyang ko to salamentanudan sa mga pangon sa tanong katiya pa umuluan to ng kaya kapsuldiran ibarat nuray sa batara lagindap gusi Ummu Nasrifa Pambaya Piagapu Reming Osman Arumpa Zahra Lantod Abbas San Juan City Binulawan Salik Hanifa Sangkupan Sansariyad kata niya maka nunaw so mga taga Saudi Arabia si La Union si Rohaima Mustafa sa si Noren sa Immanor Rasmia Tuminaman si Sanauray Ibrahim si Rohaima Mustafa Siti Hafsa Saad Bahrain Hijara Makaraya Amina Ampuan Sahara Muntila Hamida Mamungkal dia so miyaka permiu miyaka kuasa full scholar si Hamida Mamungkal Fairview Quezon City Masabara Bubay Bangninta Baloy na Masabara Bubay Mabaloy ka Ladyawan Tanay Rizal si Far Nur Hajja Safa Aina Inog Nailia Amina Haji Isa Maid Shari Nihara bint Ahmad Afina Amina Ampuan Umi LM Umi LM Sansap Kaan Marawi City Haji Nursida Makalnas Jalita Batik Nur Ummu Khawla napunan tanong adyang ko to mga unga o kapag ipalayo-layok sa mapia-layok. Dan yung mangurip no Allah katadman yun so tutulan si ko Yusuf alaihi salam. So tutulan si ko Yusuf alaihi salam na tumuto ang yakalala. So Yusuf na sabab sadyang ko to kabilang ataw niyan ko mga kabilang ataw niyan ko mga pagarinyan. Sabab sadyang ko to amyadal mon menang na gusto matatago na kataid kataido Yusuf na sekanyan mataid ang manusia ayunad no Allah subhanahu wa ta'ala na gusto kabilang ataw niyan sa loksyan na sabab perusang ko to madaklam na ngayon ibigay no Allah na kaya taguanon sa dengki sa mga pagarinyan na taman sa inulugiran sang kota landeng na pagariran at ito na ay mga kapusa na katero yang kiran ko kapaguluweran ng sang kota landeng na anda manaya ikapenggulaw niyo si sangkay asuan niyo ubadisakan na mapiakur kanu yadat na sangkota oras na daw no to makanggaya guna inulugiran sangkota landeng na kuhumiyo kum su Allah na
So Yusuf na niya baton sa kababawan o mga padagang na miya pusairan si kudato si sa Misir na piyaguyag yan na sabab ko kabilang ataw niyan na mimbaluis kanyan bud na dato si sa Misir. Na miya kada panason sa mga pagarinian si Koreano Masa siran na piyakargunan siran wala na dakakuan niran ko sulb o di na bulong wawida kaliran arwar sa makasong siran si kudato agito si Yusuf na piyakakikilalay siran wala na kiyasan desan dengan niran so kapakatipo iran. Ginan gumitaw o di na lumitaw adyang kuto marata aparangay sa minisindi tirano to. Mana ini na sumagariari si ku paratiya ko Allah milayo-layok si ku Allah na ginan titu-titu di makaptitirawa. Di makaptitirawa sa ipuun dun sa muna. Kung miya katatalantak ang mga tutul na titu di makaptitirawa na so magariari manan yan sisiran magariari ko Allah subhanahu wa ta'ala madaklalunsun ka sa inama kerawang kanyan tumipo madaklalunsun ka sa ina ama hayapan uba matag amabu o di na matag inabu magariarid na titu ugaid na mititipo asiran kaya taguan saya manan yan na kaprediduay pero iman to'y di kukukukum. Pero iman to'y amanan yan na masasarik siran sa kukuman at di siran makapuparo ang magariari. Pero amanan yan, nakiarawan yan sa pagarin yan. Nasama na yan, na punutuluntan wang kay mga unga o kang giginaway, asiming giginaway ko Allah. Antano kawiyati, naguantano makapanagunta man sa sitano rumamig ko kang giginaway ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ame kaso pagaring ka sa rugo na aya siyang purnaan yan nabanyan siya na nang ko takapagarin nyo sa rugo ka siyang purnaan yan ko kapagarin nyo ko agama nagyuti taralbi gawin na di kasanaan so matag kapagariari sa rugo sabab sa dinan di makatitirawa. Paganayon mga urip no Allah na so pagaring kasi ko si ko Allah pagaring ka bilang nga tao agiling ko tayo ni sa Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah na antay titu mapi aginaway na nisambagyan na ya titu mapi aginawain na so anday kailayang kaon nakiatad man kaswala nga na mauri na gina ni tito mapya ginaway ay manan yan na ay ginaway mapuro ipangkatan ko lang ginaway na so ginawain ka siku agamaw Allah subhanahu wa ta'ala isa katuruan na ginawain ka siku Islam pagaring ka siku Islam isa pinakaturuan na pagaring ka ko Allah. So, gian ang tanong, mga pagariyakan, mga babayakan, gian ang tanong, gusto lang ng mga Muslim, mga mu'minin, akipaparatiyaya. Nagugian ang tanong sang kayaga, ayamanan niya na umpungan tanong. Mustakbal online channel, gian ang tanong, magariari tanong ko Allah, subhanahu wa ta'ala. Uwi na siming gulalan si sadyang gayin, umpungan tanong, kakagiyang aso Allah, na andang yan tanong ta Pitero, ambal kano sa umpungan niyo. Waltakum minkum ummatu yad'una ilal khayri, wa ya'muruna bil ma'ruf, wa yanhauna 'anil munkar. Ginan. So ayamanan yan na magambal tanong sa umpungan. Ipasugo yan sumapian na ipsiparian sumarata na santa no miya katutuna. Giyan ang maurip no Allah. Paganayron na so ginawai mga bilangan tao na aya paganay kinggay niyan rakaguna na
mapadka ko kabarakat umagal bukian. Allahu Akbar. Yaman yan naso kabarakat ay pambagayron wallah si isang kuto ang mga layok ka asing kay ni playok si ko iman si ko paratya si kay ni playok si ko piyagana kana kanu Islam si kay ni playok si ko suwaswat ko Allah subhanahu wa ta'ala na pagampaganayron nag amaran yan nagpakakuha kasangkot na kabarakat ay pambagayron wallah subhanahu wa ta'ala. Ay ibarat yan, nadyan ko to, ibarat na so mga layok ka na mga barasimba, so mga layok ka na mga baragamaan, na di kano di timu-timu sa pantag sa kapmumusawira si Kuagama Islam, at mumusawira ko kapakabugro parateya, na gusto kapakabugro agamaw Allah, na gusto kapaka bugro anturan iba na kapag din yung siko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala, na giyang kuto at din yung dikatimu-timu na simbura kang kanon sa kabarakat. Pumugang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa katutak na pagkabugang kaon kagisabab komunita pikakiran. Ayaw to akaturusan ng Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na an Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله ملائكة يطوفون في الطرق يلتمسون أهل الذكر. Mata-mataan adun ang mga malaikat wallah disiran di Magaluyan, disiran di ayamanan yan na Magaluyan kung bala-bala sa pantag sa pukitan niran sa mga lalan, sa diran di banugan so mga tao, diran di pudi-pudin so Allah, diran di babanugan so mga tao, diran di suwaswatan so Allah. فإذا وجدوا قوما يذكرون الله تنادوا. Igiram yato niran sa mga tao, diran di tadman so Allah, na disiran di tetalwa. Dahil di tetalwa so mga malaikat. Adi mangiloba ko mga tao, ang mga barasimba, mga bilang tao, ay diran di timu-timuan, diran di pumusawiraan, na sukisugong kumapya, nagusuki sa paron ko marata. Ay diran di timu-timuan, na pantag sa wida kaliran ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala, ko kapakapangumbo niyan sang kayaliyaw lupa. Halimmu ila hajatikum. Na iman to nasungkano siya tikiran sadyang kay sungkano si kamiya toon so din yu di pangiluban. Qal fayahufunahum biajnihatihim ila samai dunya. Na turun yan pitro yan ipupuyong iran o di na ipasirayatiran so mga papakang ko mga malaikat si sadyang kay kawang-kawangan sa taman sa makaumadun si iku langit to dunya. Allahu Akbar. Emana ini na tetalwa sa mga malaikat na mamakawmasiran nasasayapan niran at yung kuto ang mga tao at titimu-timu sa pantag sa diran di kapmu sa wiray ko agama wallah subhanahu wa ta'ala na sangkot oras na mapagkakiran na diyan ko mga malaikat na miya kaumasiran na ipapayungiran sa mga papakiran na isasayapiran sa mga papakiran sa mga tao to makaw umasukadakliran si ko kapuruan o langit naisiunsiran o tuhaniran as kanyan nakatawan yan so titu-titu ang maula-ula. Badin so kapigisiyan niyang kiran. Ma yakulu ibadi antunay iditeroon o mga uripnak.
na teruna mga malaikat yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yahmadunaka wa yumajjidunaka. Dikairan di pudi-pudin ya Allah, dikairan di tedentadman ya Allah, dikairan di bentu-bentugan, dikairan di ipuru-puru ya Allah. Nah, mata saya hadis na ayah ini sembegu Allah subhanahu wa ta'ala na piteruyan fayaqulu Allah fa ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Iman tu na pekisaksi anak ndrakanu siran na leala sakang kiran sa mga dusairan sa tarutop arini la anak siran. Pabana Allahu Akbar sangko tauras na ded na lawanian kapaguntung amala dibu kaya pakadarpa kasangko tuwa dadarpaan o mga tao mga baragaman diran di pudi-pudin su Allah, diran di suwa-suatan su Allah na miya padkaro kaya taguang kasa kabarakat nagu miya padkaro ada amya lambo mampusi kudusang kakain diri larkaw Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay na pituro o malaikat isakiran at igyan adn ya Rasulullah adna miya kataling umakiran sa katao sa kanyang penabaradusa na miya nga padikiran udi na matag sumyagad matag sa kanyang sumasagad na miya nga padikiran na inu ka padipensang kutua perilaan Allah na epitero Rasul sallallahu alaihi wasallam na yang ko tu tigian uai mia perkiran pen akhirilan sekat yang pen sabanu tu nagyuto ipagam paganay keeluitano tatano dinyo asoka paki pelayok sa mga tao mga pipya mga bilangan tao mga barasimba nasoka pembugikiran wallahu ta'ala sa mga kabarakat na kepadikakiran naso kaprila ikiran Allah na kepadikakiran naso kapaki sisiap niyan kiran ko mga malaikat yan na kepadikakiran. Pedepan sadyang kutung mga unga o kapaking giginaway sa mga bilang tao na giyang kutung diyang kuto ayamanan yan na kakebalui iran rekang kakebalui iran si rekang ladiyawan ayamanan yan na kesua kasiran ketunduk kasiran kesunggiringan kasiran sadyang kuto ula-ula o layok ka mapiya. So ibarat na so layok ka mapiya na eula-ulan yan nas kanyan na mapasangi ikapamatiya sa Quran na si kisong sa ikasiging kaso kabatiyan sa Quran na mapunggalabok ka mambu wanda manay kapakabaluhin ka mapasang ikapamatiya sa Quran. So layok ka na ayaw-ulan yan na mapasang ikapanambayang na kiwid ka ito akal wanda man ay mambu kabaluin ka mapasang mambu ikapanambayang madatar kas kanyan o penuh keparo nakasobraan kas kanyan gitu so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyaluin yan din adyang kuto kap kabaluyo ginawain ladiyawan nasadin sa ginawa yung tao na giutos kanyan din. Miyaluy Rasul sallallahu alaihi wasallam al-mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. So atigo Rasul so tao na sadin sa agama o layukyan na umanisar kanu na pangiluba o
udi na pamimili sa mi pulayokyan udi na mi pelumam kayan. Suaya mana niya nasutao nasadin sa ipupugin ng tao ulayokyan. O diyang kuta layok ka na aya ipupugin ng tao niyan na diyang kuta kababaluin niya na tao bilang atau sa loksyan na diketi na kabalui ka mambu bilang atau sa loksyan. Yung kuta tao layok ka na uaya ka pugin ng tao niyan nas kanyan na mapasang kapaning kawiyagan na diketi na peka baluing kala diawan sa kanyan na kebalui ka mambuah mapasang kapaning kawiyagan. Ugyang ko talayok ka na aya galabakyan na diyang ko to di niyan di kaprumasay si kukandawa na diketi na kebalui ka mambu persi ko mga tao di silang di merumasay ko dawa. Ginan. Pada pensakap yang ajang ko to udina onga o kapaking giginawai sa mga pipi ginawai na so ginawain ka mapia ginawain na mapeki ilay niyan raka mapeki inang ka yan raka so mga pauwing ka. So kaya manan yan na matawron sukod matawron adyang kuto layok ka upung kano miya ka playok makaplumam ka kano din na mapitiru yan raka so mga kurang siko kapagintaw ka. Ibarat na maturuyan ka tigyan na pagari ko na masikan malungkab buya inang ka isa ko may ilayakan kurang siko kapagintaw ka na diyan kanan dataro malakay bukal kawato. Na kagyeda da mamalan yan raka ko kapteruan yan rakaon kagyes kano na titu kano ding ginawa na mapteru yan rakaw to gunuking kaso kalay torog kalangon na tao amalay torog na malay bukal na langon na tao malay bukal na kitangar kiano kaw to. Manan yan na mapuki day niyan rakaw to mapuki nang gayan raka langun na tao pagari ko miya ko mapia minitayaw miyakas lang sa maliwanag na kurang so turugyan dakatarutopi sa turog na langun na dakatarutopi sa turog na makasag na langun na makasag na miya ko mapia. Ginan ibarat yan. Saan ko to kapungusyater ka o ginawain ka. Turo niya ka so pauwing ka. Turo niya ka so mga kakukurangan ka kung kapapaginutaw ka. Yuto sabab aso Rasul sallallahu alaihi wasallam na miyaluin yan at tigyan al-mu'minu mir'atul mu'min. So tigin sa mu'min na pagalungan yan, so pagarin yan na mu'min. Manang kuta pagalungan, naroon kong kilaya paras ka. Hinga katawan, ang tunay, may buburing sa paras ka. Nasinga kilay ko pagalungan. Mahilay kaon, na Peter Weir ka so titu benar. Akatan, ang kanan paras ka, nakatay sumibuburingon. Na dataro tumambulayok, ayang kamabali pagalungan, naroon ka na kalingaga so may buburing raka na gusto mga kurang raka na gusto mga problema raka na gusto mga pawing ka na sing ka pagkailay pagkalong siko ginawain ka. Allahu Akbar. Na kada tanupan na katugalin ko ikatlon na diyan ko to kebeanakan akasalama ko mga pagtanusan si Kusnia Sarip Abang saan sa Kabakan Cotabato
si Halwa Dipi Miraato saan sa Matunggaw, Lanao del Norte. Si Thamaratu Qalbi, Thamaratu Qalbi, manon yan na ungati yun puso akan yuto kon pagilanon yan, salam rakasan, si Mikka Hajar Nasriya Manabilang, saan sa Makkah, Saudi Arabia. So, salam na miskanusan, so pamilya, Engineer Nasir Hussain Manabilang, salam na miskanusan sa Makkah, sa Jeddah, kalangulangon niyo. Amina Ampuan, Raisa Tampi, Leonor Pakinagan, Batao Bulkia, Tata Bura, Kalili Panaraag, Mensi Chan, Junaima Rigaro, Saipudin Makabuntal, Nalia Shah Musa. Asama no doon na tumugalin tanong sa diyang ko to ikatlo sang ko to paganeron ng ko to mialuitan kabugang kako kabarakat o mga layok ka na ika-dua na diyang ko to kabubaliw layo kamapia ayang kapagalungan mapteruyan ka so mga pauhin ka gumialo itanapan ng ko to kabubaliw layo aladyoan na pagka andonainin na keumutang ka layo ka si ko mga pipia paparangan yan, galabagyan. So, iman to na ikapat. Ikapat na ومنها أنك تتعرف على أخطائك في سلوكك وعبادتك من خلال مقارنة أعمالك وسلوكك بما عليه جليسك الصالح من هذه الأمور التي لديه علم وإلمام بها فتصلح تلك الأخطاء. Manon yan na pedun ikapat ang kuto ketukawan ka sa mga karibatan ka kung mga parangayin ka sikusimbang ka sa mga galabog ka na isaon na ketukawan ka sa kariribat yan sang kuto kaki kapakap kumpira yan pamana makapendayaga so mga parangayin ka na kikumpir ka sang kuto parangayan ko talayo ka mapia naroon ka kagdas ka na mariribat ka sabab sa kanyan napkilayin ka ang utamagalbukyan ng mga untol utagalbukyan na iimpidan yan yung utagalbukyan na kukuha niyan sa daway ng kutar ka na madakla karibatan kauto na ayakap ketuko yung ako mga ribat ko simbang ka gusto paparangayin ka paparangayan ka mga galabog ka na amay ka may layin ka so layok ka yung kutar kiyan na untol nagu-iimpidan nagu-pipiapian niya. Ibarato ka pagabdas. Naska nakbukan tao at pagabdas ka na pagabdas na kaadiyang kay lig ka. Ayuti meso ako mga loks ka. Na nilay nga nguta mga layok ka. Adad na po na psipo sa lig. Nasama no to na miniyatangod sa ginawang ka. Uda ko miplayo ka mga tawain na siya ko dun kalukos sa ngaya kapag abdas akon na psipo na na ligak na. Na punandro sang ko takilayang ka ko mga galbo ka mga pipiyaw mga layok ka na kaya koreksyonan ka ginawang ka.
Ikalima na so layok ka mga pipiyak na indulog kairan ko isap man ang mga pipiya layok. Allahu Akbar. ومنها أن جلساءك من أهل الخير يصلونك بأشخاص آخرين فتنتفع بهم كما انتفعت بهؤلاء. Mananyan na so mga layok ka mga pipiya na indulukiran si ko mga pipiya mga layok ada tariran nakapunggunan kapmanang kuta mga bugo mga layok inong kami ni pelayok kay siran nakapunggunan nakasiram man sa datar sa kiyang guna yung kasangkuta mga una mga layok ka. Allahu Akbar. Maliwanag ito. So mapialayok na ikuha niya man sa mapialayok. Na so mapialayok kaysa amyakuan niyo na pungwap man ito sa mga pipia mga layok yo na paler kadnuto o ay man niya na pekang gaya guna adyang kuto adiran di pangiluban ng mga pipia layok. Allahu Akbar. Upama ko marata layok nagkumambuto sa so layok ka marata na ibarat na layok ka na malima-lima layok ka na teko na ikuha ka niyan man sa layok ka padidrag na ikuha ka niyan man sa layok ka talibuno na ikuha ka niyan man sa layok ka padarmatan yinan so ay man ini na yinan sumarata layok sumapya layok na di dun maririntas adyang kuto aki pupangilubaan niya nakasalayok ipaguman kiran alayok kap manabagu dingka di kang gunaan si ko dunia ka na gusto akhirat ka. Salam na kan so pagariakan miyaw na under secretary si sa Madaris ada salakaw arwar ki al-alim Abdul Basit Haji Noor san sa Mindanao State University gusto mga layok tanong mga ped mga ginaway tanong mga ped tanong sa Umpia Party. Dia so isa ko toko da diyang kaya Umpia Party. Salam na kung kanusan pagari ko gusto mga pamilyang ka. Si Snaida Bashir san sa Tanawan City. Salam na mis kanusan san sa Tanawan City. So mga seminar tanusan. So mga mustakbal tanusan. Ani makanod san sa Madinat Iligan number 25,141 Zainab Basman san sa Lumidong MSU Amina Ampuan Siti Haya Makasimbar Mina Makasilang Sulaiman Princess G. Sirad Raj, Salima Manapar, Haji Osman, Suraida Mamasaw, Rasmia Tuminaman. So, pada pensa ay maranyan na unga o kapaking ginawa sa bilang tao na sukap ko siya pa ang kasi ko oras ka ko kawiyag kasang kaya dunia. Nahigira man ito sulayok ka na bilang tao na ayaptero na bilang tao na diyang kutong di marumasay sa ko mga pipiya galabak. Napkusar niyan so lang ng mga oras yan. Na so kapakapang ginawa niyo na kiyambalian ka sa oras ka. Kiyambalian ka sa oras ka, kalang na din galabakan na palaya malaybali. Palaya malaybalas. Nauna din niya ng galabakan na palayaw ito, na mga galabak, akikababanto ka na mga galabak.
na sabalaan kaon roon so marata ginawa puputay ron sa oras ka. Puputay ron sa oras ka, kaya buwa ping ginawa yan nyo, na dia buwa din yung di kasetor, uman mapita na buno-buno niyo sa oras yoro, uman mapita na ayaman niya na totong ni ro sa umuryo, sa diyang kuto saturan, o di na diyang kuto sugalan, o di na diyang kuto barang-barang na mga galabok pumakaantyo sa oras. Pumakaantyo sa oras. Na so ginawa yung mapianadi, alangon at pugusaran yan ko oras yan, at kutundukon mambu, na palayad malay bali, palaya malay arga, palaya malay kipantag, palaya malay palas. Padapan sa diyang kutong o kapaking ginaway sa bilang tao na ipupungdoon yan raka so mga ilmo ang mga pipiya. Masya Allah. So ginawain ka na ipupungdoon yan raka so matatago na ilmo. O di ka mataw-matya sa Quran na ipungdoon yan raka so kapakabatya ka sa Quran. O di ka matao, sembayang na ipagando niyar kaso sembayang. O di ka matao, maning kawiyagan, ipagando niyar kaso katawan yan ko kapaning kawiyagan. So ginan. So ginawa mapiya na pungguna na ang kaniyang sangkuto, kapakasampayin ka ko kapakaslang ka sa maliwanag, ko kawiyag ka, na mala nasualuan ka mauri. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyan ni pagampaganay ay nukitan yan kung mga sahabat yan piyang doon yan siram na ayad na pagampaganay madrasa nanguta madrasa o Rasul sallallahu alaihi wasallam piyakatindigyan si sa Makkah ko katatagwiran roong roon yan pupundawa so mga sahabat yan na gawi-gawidan na di niyang kiran di ipangandao so kipapantag niran ku Allah subhanahu wa ta'ala so kay isa-isa wallah na gusto kabubaliw Allah kaya patutan sa simbaan na gusto lang wano mga ilmo apantag si ku kasabutairan si ku Allah subhanahu wa ta'ala. So mapialayok, nasisiyapang kanyan ko kapakan dadar pa inyo, nagu labya sisiyapang kanyan si ku kapakapagawa tayo. Katan so isa margan po pangilubaan na layok. Agyang kanan sisiyapang kanyan si ko o kapakandadar pa inyo na labi pa na sisiyapang kanyan igiradi ka no makandadar pa ipupuninindugang kanyan igiras ka na kasalibutan ka nagudin yan pakibinasaan sungaran ka naguso menang ka naguso bantugan ka ginan pelinding ng kota mapialayo so ginawang ka apia si ku masa makakakawatan akan. Gusto mapialayok na kisul deganyan sa diyang kuto kawiyag-wiyag makapagkaskan yan si ku kawiyag-wiyag kapakas lang sa maliwanag. Na gusto kapakandud si sa lungan na mauri sa kapakas lang sa maliwanag. Sabab sa kagaya ay naloy wallahu subhanahu wa ta'ala si sa suratu Az-Zukhruf ayat ay 67 taman sa 68 at yung kuta di ka pakapumblablog o mga tao sisiran bilayo-layo ko agama sisiran minggi ginawain si ko parateran ko Allah subhanahu wa ta'ala ituru wallah al-akhillau yawma idin
بعضهم لبعض عدو إلا المتقين يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون سواتي والله so laungon umilayo layo na si isang kuta masa yaman niya na si salungan na mauri apa kasupit sumasa na kebalui ridway o sabad so sabad na inun tabu so miya marateya inun tabu so mga lay kalak dito so bibilang tao si ko Allah asiran na disiran makapablablog nagudisiran makaprididway na taluan siran wallah subhanahu wa ta'ala iman to hay ming giginawai si ko Allah hay ming giginaway ang mga bilang tao piya magupaan niran so kisa paran ko marata gusto kisugung kumapia na hay sakano na did ni mantua kalkiyo nago o deden ba niyo ay manan yan bakap kata ginawa niyo sang kayagoy na sangut oras na si kakirang kita pi kagya sabab ko ming giginaway kano si ko Allah na si kakirang kita pi sang kanan apinanaluan wallah hay deden mga wida kalyo ded na kalakar kano naguda kang bukur kano pada padayan kapakadaya yinan ketapian reka may kusi ka mga pensang kutung midayodayok siran mga bilang atao datara diyang kay pasuan tano mga ripno Allah yang kay kapagariari tano mutuan tano sa magariari ko Allah na pemanin tanu ku Allah agi na sabab ko suwaswat tanway ku Allah na baino tanway pinggulaw lang agi bapantag sa kapolitika na baino tanway miyagari ku Allah kabapantag sa kapanamok na batanway pinggulaw la batano miyagari ku Allah abapantag sa kambabalaya kambansa kada sabab arruar sa kagiyawatan o kalimun Allah may isa tano si ko kabubaan wa Rasulullah na may isa tano ko Jannatul Firdaus mapuro ko mga surga Allah nagumakwa tano ang kay piya magusay tano si imanto mga unga o kang giginawain si ko Allah subhanahu wa ta'ala salam na kan so mga bangan sa tanusan relay ako nyo kabab kaltison dawan tano ka ang anop kanunawi so pagarin nyo si Jamalia Hasan Kairon Nisa Matu Alamak saan sa Sagunsungan Marawi City Muhammad Rafi Makapintal saan sa Asmin Ben Sulaiman Munauray Makod Makarampon Setinor Butun Nuska Abbas Lumbatan Ditsan Ramain Lanaw del Sur Isiti Mariam Makalaba Kabugatan sa Davao de Oro Salam Karusan sa Davao si Raja Muda Bagat di Tano san sa Quezon City Naila Rinandang san sa Taytay Rizal Muhammad Hamza san sa Dammam Kingdom of Saudi Arabia Nadma Kasim Amirol san sa Jeddah namya kanunaw so mga taga Jeddah sa manayan namya makasimpihan sila sa Sobo City Benito Amirol Recto Manila Han Menor san sa Cabarogues Quirino Isabela na Isabela to Nur Hanifa Amino Akila Maglain Dahnin Zia Hajja City Ruhaina Makaoro
Silya ditual makabangkit, Raja Muda abagat ditanu, Hanifa Haji Daud, Jaisa Nibida, Zinaida makapundag, Anisa Asgar Sharif. Sama nuto na na makapabag pedasiran rosang ko to kadadarandang. Pero na kadadarandang na dayaan sudayaan sa surga. Pitero Allah, Ya ibadi la khawfun alaykumul yawma wa la antum tahzanun. Meron niya na pakipsa kasakaw Allah. Udi napsa kasakaw wallahu ta'ala sa mga urip niya na ming giginaway siran, asisiran ming giginaway ko iman. Yanan. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. So ming giginaway, mana ming giginaway mga bilang at tao, mga barasimba, ming giginaway si Allah na sangkotagawi na makapriridway siran inuntabu sumyamaratyaya. Punanalwan siran wala ahay mga urip na kan nadad ni mantu akalakar kano. Si sadyang kaya gawi nagudada na makapumbukur kano. Allahu Akbar. Paninta ko Allah, yan ang tanong. Yan ang tanong mga pagariakan si ko Allah. Diyan kanan mga padapansa diyan ko to mga ungaw kapaking ginawa si ko mga tao mga pipiya ginawa na subuso kaila yung kakiran na kaya taguang ka din sa sindaw, kaya taguang ka din sa sindaw o turuan matitu. Sabab sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na miyaluin yan, at yan, ala unabbiukum bikhiyarikum, bakor kanu atigian penutula, so may pantagatigian si ko mga tindusir kanu, pamana antay mga pipiyar kanu. Qalu bala ya Rasulallah, napitiro mga sahabat yan na uway ya Rasulallah, napitiro yan, خياركم الذين إذا رؤوا ذكر الله عز وجل. Ayat tigina pituman tamana na mga pipiar kano naso igiran niya ilay siran na kisawa pro napkatadman su Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan maurip no Allah. Papuga pasantano misampay tanusan ay makukuatan wa ginawai na so anded ni kailayatan ron na ayatan uketad man so Allah na ayatan uketad man so alungan na mauri na kaya ayam ya tutun ko mga pusutano na so agama wallah subhanahu wa ta'ala. Padahal sangkutu mga unga o kapaking ginawa si ko mga tao, mga bilang tao na so dua iran na mapagkakiran si ko masa kawiyawiyag kasangkaya dunia na gusipan ko masa kapakatugalin ka sa alungan na mauri na mapagkaden ko dua iran. Allahu Akbar. Mataan ko matiya adyang kaya kapaking ginawa sa mga ginawa ya mga bilang tao si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Annaka
تنتفع بدعائهم بظهر الغيب في حياتك وبعد مماتك فإن من عادة أهل الخير دعاء بعضهم لبعض وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة. Mananya na pituru Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aswatigian supang ni o muslim si ko pagarina na muslim di makadadarpa mananya na makapag-awatasiran na ipumang niya ng kuta pagarina na muslim nabasiran na makadadarpa na diyang kuta pang ni o muslim ko pagarinya na disiran makadadarpa nagyuti pang niya tatarimaan. Allahu Akbar. Yuti sobrang sa katatarima wallah. Tatarimaan sabab sadyang kutuwa ipumang nga supadkak na baka niyang pukunag, na baka niyang katawi, na siyang kutapang ningkawam na inupunuto ka, ikhlas utok wallah subhanahu wa ta'ala. Penggiraw ka, pengningko ko Allah, yung kutuwa layo ka kung nasiyapan wallahu ta'ala sangka kapag dayan sa plane kau tu na din ka to na layo kau tu na ipumang ka yung kutuwa ginawa niya ka na panganin ko Allah pakabugarno Allah sangka kap kesakitian na din no to kataw na ipumang ka sa kanyan na diyan ko ta ginawa niya ka na panganin ko Allah apakadakal niya ng suriski niyan sangka masa kararagan nirun sa kawiyagan na tatarimaan ito. Aya dirun sa lakaw na diyang kuta pumangani atau na ipumangani niyan so ginawa niyan ak nabasiran makapmamasay na kumakadin sa diyang kuta tampar sa ulo niyan malaikat asisaksiyon. Uman yan ipamangni sa pagarina na di makadadarpa na teruno malaikat aso masaksiyon anin tariman yan so pangni nugayid na isumpat no malaikat ibugayr ka mambu Allahu ta'ala so dataryan Allahu Akbar ipamangni nga sa pagarin ka makabograp ka sakit nating mambu malaikat amin nas ka mambu napakadad narka wallahu ta'ala so madadal mga sakit sa ginawang ka ipumangni nga sa pagaring ka asiyap no Allah na pagiraw mambu sa malaikat amin nas ka mambu na siyapang ka Allah ipumangni nga sa pagaring ka akarugnan sa kawiyagan na pagiraw mambu sa malaikat amin nas ka mambu napakadakdak lang ka Allah sa kawiyagan katan so kapya o kapaki pelayok sa mapialayok. Supan so mapialayok na so diniw di kang bisitay na miya baliw penutua kesabapan sa kakebubair kanu wallah. Allahu Akbar. Emanan yan na di mo mutakian bisitar kaulayok ka na kiabubay ang kanu wallah subhanahu wa ta'ala. Uli na skay mimbisitawan na kiabubay ang kanu wallah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa kagiya pituru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atigan pituru atiyan wallah. So Rasulullah natiyan pituru wallah. Mana hadithul Qudsi. وجبت محبتي للمتحابين فيا والمتجالسين فيا والمتزاورين فيا والمتبادلين فيا. Mananya natig wallah na dumiyay taden uri na miya patot so pasuswatakan si kung mga tao minggi ginaway siran sa pantagrakon nagusiran na mimbibisitay siran sa suaswatiran drakon nagusiran namin dadarpay siran sa suaswatiran drakon na siran na miya patot kiran den sukap kebubay ko kiran diyan miya kay salungan na miya katalinguma asa kataw miya
So malaikat na siyugu Allah ta'ala abalak niya ng kuta sa katamang uda. Inisiya ng kuta malaikat to anda kasung dati yan na bisita ko kulayo kakon. Tigyan na baad na pagwit na kaon barang-barang. Natigyan na din arwarsap kabubayan akong sa kanyang ko Allah. Natigyan pagisabutan akong raka asakon na malaikat ako susugun Allah. Na sabab ko ayabu isung kasalayok kanan na sukap ko bayang ko Allah na pagisabutan raka wallah subrasan sakap kebubayar ka wallah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Diyanan. So kang bibisitay o dinggi ginaway sa pantag sa ikwalla mga bilang tao na simba mapuro. Sa mananan maurip no Allah na madaklay adiyang kaya miya pamagusay tanong ang mga unga o kang giginawain si ko di kang giginawain o mga bilang tao so kapag ginaway sa mapialayo aginan din so mga tao ang mga layparat si ko Allah subhanahu wa ta'ala na banda ayat ralbi na diniway pelipati masekon-sekon na yan ang anak kong na diniway kalipatahan sabab sa miyaka sagu-saguguda kayang gugudatan noron silam na kan so pagarinyo babay tanong si ko Islam si Hajja Fatma Guti Lumangko san sa Lambak Ayudaran Marantao number 16,130 alhamdulillah silam na miskanusan Hajja Fatma gusto lokska si sulutan ko kababalwitano sisiringan na sa katano ang buhi magaryari. Gusto mga pagkasan mga maestra mga teaching force salam na kung kanusan langon saan sa Inudaran Marantao si Hajja Nadira bint Utara salam na miskasan si Sahara Pangali san sa Fairview, Quezon City, si Kendi Saliwato san sa Libya, mawatanunay, si Kendi Saliwato number 22,721 sa Benghazi, Libya. Masya Allah. Si Farjuli Ata si Farjuli Ata napsilam na miskasan san sa si Triple Dikas Ibrahim Anisa Asgar Sarip Aya El Bara Cagayan de Oro Anisa Asgar Al de Sumimba Pasig City Amina Ampuan, Nurhana Musur, san sa Misamis Oriental, Parhana Matuan, Iligan City, Anisa Asgar, Malolos Bulacan, Asma san sa Balui, Lanao del Norte. Salam na miskan san Langon san sa Balui, madakla tanto sa mga Muritanusan, mga Pagaritanusan, mga Babaytanusan sa Balui, Lanao del Norte. Malak, salam na kung saan naso kapapantagan ang Mayura, babayakon si Mayura Hanifa Ali. Salam na kung saan Honorable Mayor. Gusi darudupakam, so pagariakan napkababayanakan si Honorable Mayor Ilyas Ali. Gusto mga upakatanusan so tadamun al-Islami si Presidente Haji Amin Ali
gusidar dupayan si Sultan sa Radapan, salam na kaskasan, angkal. Mulai sa Makapidar Mindalano, Salima Arampa, Haja Nahira bint Utara, Nurlina Satar, Nira Pandudum, Matenggaw, Alexander di Mapuro, CDO, na sabab roon na banda ya taralbi nakagyan niya kasip kang gaya waktu aluhur na pakaputo na karkanubu salam insyaallah na makatuto na tanupman amay ko gagawi uyog su Allah oras alas 9 sa gagawi ka pag-live tanupman ka antano mala amaswatano murumasay tano maurip no Allah lanyuman sa akong ka api ako plumasaan na di ko rin ito pakababalambanan sa biyak di kinggulalanan ko kapaka sagbiyura kan sa maitwail mo sabab sa kagiyak na bauman gawi na Ramadan na bauman gawi na dataraiya babarakatan sulang no panggalabakan tanuron na palayadin babarakatan. Nabsalam na kang kanusan langon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.